Aññí edde one futolla bou aníbar somot de ze nas ganor mazé cómoi di fare, muhtaram dustó buzurgó, fuare musolmani goráibar somot de, maiyafuare hán furai dibar somot de, aññí edde one ze nas ganor awaz di acefacor musolman ókkol sójidat fori tái no fare, mosóidot nomaz foredde nomazor mazé niyot bañdí tái no fare. Aññí edde one mone gorí de cúdu insán zati hoctó far, na, na, insán zatir fore fore Allah taala zedún háyawanat ókkol, nobatat ókkol, foranwala foida goijjé, ó maa boinain ól, somosto foranwala jinis beggúne bóle, e ratiya íba zibár din one nas gana goijjón, boro boro awaz diyon, mati foijjonto lore, gasor góror tir foijjonto lore, emon boro boro awaz diyóre cómoi haçodde mere muhtaram musolmanor maiyafua morotfua. Cúdu insán zatiye Allar hañsé sákki dibo de no. E ze mokhlukat ól aññí edde one no dekír ba dekír, ín beggún bóle kiyamotor maçor din manúic íbar biruddé sákki dibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, ó mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar mazé zedún mokhlukat ókkol banaiyé, ín beggúne Allah taalar zikir goré. Ín somporke sinta goró, mokhlukat ókkol jonnotor rastat asé né náki jahannamor rastat asé? Mokhlukat ókkolor bútore zin jin edde insán asé, jinore kondhul goronor takot añárar zimma no. Insán zatir bútore kissú manúicore alem banaiyé, kissú manúicore dhaktor banaiyé, mastor banaiyé, injiniyar banaiyé. Ulamaye keram ókkol hókore hók, nahókore nahók, en hoiyóre dawot donor moksod óilde manúic ólore jahannamor rastattún firiyai jonnotor rasta dóron. Ó duniyar musolman ól, mokhlukat jonnotor rasta dóijje né náki jahannamor rasta dóijje, inor somporke sinta goró. 1 gónta no, 2 gónta no, 3 gónta no. Zodiyo one eklasor niyote 1 sekendo zodi sinta goijjé de óile, Allar nobi formar, manúic íbar amolnamar mazé ek rewayet onuzai, manúic íbar amolnamar mazé 60 bosór nofol ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. Oinno rewayet onuzai 70 bosór nofol ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. وفي رواية 80 سنة. Arek rewayet onuzai 80 bosóror nofoli ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. Ei ummotor fikir loi kissú cómoi Allar rastar mazé haçaile ki faida asé de ín buzí nizor zindigir mazé endilla kissú amolnamar pahár zomai rakón dorkar. Cúdu fañs wokto nomaz forir, ruza rakír, ek ekzone ek ek nesab bainná, bab bainná amol ókkol gorír. Mazé mazé kissú fozilot boro, zin amolnama tuli dile amolnama falla bariyo. Endilla mazé mazé buzíyore dhoóñr dhoóñr kissú sowabor thal hamai rakón dorkar asé. Zemon tobligor rasta, لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. Allar nobi eto boro fozilotor hotá ekkán félai di raikké de. Ek binna, ek azinna. Oinno rewayet onuzai kissú cómoi diyé de Allar rastar mazé. Allah hoódde íbare duniyai, duniyar mazkáne za kissú asé, ín beggínottún aró háir, bálai manúic íbar amolnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Manúic ól zeéñtte dole dole Islam dórmo kobul gorér, musolmanor dórmor mazé aiyóre foóñser goi. Ze somosto kafer óle musolman dórmore hekarot gorí gorí duro accíl, e musolmanor kamiyabir mikká sai, híngsa goittó de, hekarot goittó de, kafer ól foijjonto musolmanor dórmo kobul gora cúru goijjé, alhamdulillah. Kintu foóila deikké de zarár hoor fáça, sul no haçar de hoto mac ói zargói Allah zane. Cúndor gorí kúcbu sabun di gusól gorí no farer de hoto din ói zargói Allah zane. Sandal zura kinné din hoto bosór óiye Allah zane. Ehón Dekér de ki aste aste saf hoijja, saf hoijja, saf hoijja manúic ól zettó Islam dormor bútore aái zargói, tohón itará buzér de ki asóle Islam dormo yián sóthik dormo falla. En hoói hoói ze somosto manúic ókkole hekarotor nozore saitó, íin edde bóle aste aste dole dole musolman ói zargói, subhánallah. Yá mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, maikor awaz zeddúr foijjonto zar, zara zara awaz hanor mazé fúinto laiggó, zodiyó Kuranor mahfilor mazé, waz forar mahfilor mazé en en manúic ól házir óiye, ziín saradin manúicor góror mazé lebari goijjé, duanor mazé sóori goijjé, duróttun al sóoiyóre, ruwa ruiyóre, kerbasiyóre, manúicor góror mazé fáñça loiyóre ham goijjíl de manúicor, dheli mozuri ham goijjé de manúic ól. Ítarattún agami háliya yó manúicor góror mazé ham goittó za foribó. Ratiya yiánor mazé gúm zodi hom ódde óile agami háliya manúicor góror mazé lebari goitté mone hoctho faibó. Zodiyó manúic ín dheli mozuri ham goré de manúic ól, nizor kormo nize gorí, nizor háte feçai há de manúic ól, ó saf hoijja manúic ól, cehera cúndoijja manúic ól, ó fucák cúndor ola manúic ól, ó duanor malik ól, fucár malik ól, ó somazor nami dami manúic ól, aziya waz mahfilor mazé gorib manúic zodi zaf der de endilla óileyó, cómoi uggúa en aibó, ze cómoi saf hoór óileyó, saf cehera óileyó, fucár malik óileyó, Allar rasta yián eto boro kimoti rasta, yián buzíyoré emon bafe dole dole ijtimar mazé, mahfilor mazé, mojlisor mazé házir óiba. Ekebare ekzonor age ekzon aite, aite, aite mosóitor mazé boibar zaga no faiba. Ó duniyar musolman ól, fura duniyar mazé ekkán koumi madrasar maa hoiyóre ekkán boro madrasa asé, ziyánore Darul Ulum Diyobon hoiyóre nam diye. Indiyar zominor modde ekkán bicí dhoóñr madrasa asé, zeçiyar farek ólore Nur Muhammod Kasimi, Dil Muhammod Kasimi, Kasimi cobdo laga. Darul Ulum Diyobondor farek ze zagar mazé tákibo, zaga yiánor mazé íbar usila loi Allah taala madrasa kayem goribo, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, Indiya zara giyé deikké, Indiyar zominor modde ze somosto madrasa ól asé, Bangladecor zominor modde ze somosto madrasa ól asé, Pakistanor Barmar zominor modde ze somosto madrasa diniya asé, somosto madrasa diniyar mul gura óilde Indiyar Diyobon madrasa. Ó maa ól, fordanocin maa boináin ól, kéyal diyóre fúniba, Darul Ulum Diyobon hoóde madrasa yiánor mazé honó manúic zodi soil dito giyé, torhari dito giyé, bordingor mazé fuain aindóre hábaibálla, honó manúic zodi Indiyar madrasa yiánor mazé dhoilla bodhoilla hánar ziníc ókkol dibolla zodi giyé de óile, ek bosóror hána zodi furai giyé de óile, ek bosórolla soilor bosta hotuwa lagibo, iín zodi furai giyé de óile, ek bosórolla torhari kinibolla hoto házar thiañr bajet ówa foribo, tel kinibolla hoto házar thiañr bajet ówa foribo. Iín zodi hísab rokkok, zibá hísab tanibo, íbar hátor mazé zodi ek bosóror andaze zodi somfot zoma ói giyé de óile, tohón bóle dhewalor mazé leká táke de, dusára bar zodi honó manúice zodi dan goittó saá, goru uggúanot sañ thiañ zodi madrasat dibolla aiyé de óile, moc uggúanot sañ thiañ zodi madrasat dibolla aiyé, soilor bosta uggúanot gari gari soilor bosta zodi madrasat dibolla ane, Madrasar fokkóttun leká táke de, ar kobul nahi kiya jayega. Dusára bar ar ki gorá zaito no? Honókiyar soilor bosta luwa zaito no, honókiyar torhari luwa zaito no. Añára ki ehón soilor bosta mone hoilé loko dóri faribó de, ki soilor bosta eribólla gór nuaçi faribó de, gór faille arekká dhoóñr gorí faribó, toóu soilor bosta ibáre. Torhari foñsi zagói faribó de, honikka ainné dile torhari ferot ditam no. Dorhar óile foñsi faribó de, toóu gudamor bútore zat goríbolla raikké. Kintu Darul Ulum Deobondor usul, ek bosórolla zodi fuzi aindólla, madrasar fuaindólla, hórak zodi zoma ói giyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ar dusára bar honókiyottún ekkán ek thiañ foijjonto sanda no lo. Dusre elaka me diya jaye. Hóde añárar madrasat bórfur ói giyé, ar loitam no, ek bosóror andaze hórak fura giyé, onottú dito mone hoódde óile arek madrasat zaiyóre don. Mere muhtaram dustó buzurgó, Darul Ulum Deobond madrasa zendilla ehtiyajor baire hajot fura ónor baade ekkán ek thiañ uddá honókiyottún loibar suzuk no. Zoto boro sorkari amela hók, nami dami manúic hók, añí niyot goijjí de Deobond madrasar mazé 500 thiañ sodka goríbolla. Ó duniyar musolman ól, zodiyo Darul Ulum Deobond madrasar mazé 500 thiañ zodi sodka goríbolla manos goijjé de óileyo, córiyotor mosala óilde Darul Ulum Deobond madrasar mazé diya foribó buli honó hotá nái. Acefacor honó madrasar mazé dileyo onor manot nozor adai ói zaibo. Yián ekkán kúb dami mosala. Age manúic ókkole Formori Cáh Huzur rahmatullah alaihir madrasar mazé bout kessú dibolla manúic goittó náki no goittó ze? Añárar górot uggwá naijjol dóijjil de, naijjol, notun gasór mazé naijjol dóijjil de, naijjol dibolla manot goijjíl de. Foóile protom protom gasór mazé naijjol dóille, gula dóille, hoóide de ki añára Bodor Mokom mosóidot zaiyé di aiccúm boi. Formori Cáh Huzur madrasat di aiccúm boi. Éille manúice manot goittó náki no goittó ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, honó manúic zodi Formori Cáh Huzur rahmatullahi alaihir madrasat zaiyóre mosóidot zai dui rakát nomaz foribó, hoóla baró mosóidot zaiyóre 200 thiañ dibo, dui rakát nomaz foribó. Bodor Mokom mosóidot zaiyóre dui rakát nomaz foribó, 200 thiañ dan goríbo. Kaaba górot zaiyóre dui rakát nomaz foribó, 200 thiañ dibo. Mosjide Nobowit zaiyóre 200 thiañ dibo, dui rakát nomaz foribó. Zoto dhoilla mannot gorá asé, e mannot ín zodi ínor face face ek mosóidot dibo hoiyé, arekkán mosóidor mazé dedde óile manúic íbar manot adai ói zaibo. Yá, yó, mere muhtaram dustó buzurgó, Darul Ulum Deobond madrasar mazé sanda dibolla honó manúic zodi aiyé de óile, sanda zodi fura giyé de óile, madrasar fokkóttun hoóde madrasar mazé ar sanda no loibó. One manot goijjíleyo, nozor goilleyó, dusára ekkán elakar madrasar mazé diyóre manot adai goró. Ó duniyar foicá ola, duniyar saf hoijja manúic ól, ó tuáñgor manúic ól, zodiyo waz mahfilor mazé sára din mehénnot goijjé de manúic ól dehá zar, sára din Kutufalong bazaror mazé lebari goijjé de manúic ólor cehara, sára din Lambaciyar bazaror mazé haz goijjé de manúicor cehara, sára din nizor góror mazé hamai goijjé de, duandara goijjé de manúic ólor cehara óileyo, saf hoijja nami dami manúicor cehara dehá no zaileyo, thaim ekkán en aibó, zendilla Darul Ulum Deobondor mazé ar sanda dibar suzuk no ói, dusára mikká loti zagói foijjé. Yá, yó, mere muhtaram dustó buzurgó, thaim ekkán en aibó, waz forar mazé onottún boibolla azzu lagileyo, one bonda ar waz forat aibar suzuk no tákibo. Ó duniyar musolman ól, kodor niyamot bade zowal, niyamot ziyán asé yían zayel ónor fore aiyé de onottún buzona táibo. Ó duniyar musolman ól, zattu maa nai baf nai, íba maa de bafor kodor etodin no buzé, zetodin mori no zagói. Boro báiyor kodor otodin foijjonto buzón no aiyé, zetodin boro bái duniyaittú entekal no. Boro bái duniyaittún entekal ónor fore, maa duniyaittún entekal ónor fore, baba duniyaittún entekal ónor fore, fuaye koboror dháhattún boi boire sinta gorí, "Ba, añí kentore hañdot loiyóre Kutufalong lambacíya, añí kentore hañdot loiyóre Falong hácfatalot zaiyóre ken sikissá no gorí ba, onolloi beyadobi gorí félai ba, one ekká añáre maf gorí diyo." Mere muhtaram dustó buzurgó, niyamot ziyán asé yían zayel ónor fore manúic ókkolottún niyamotor kodor gorani aiyé, niyamot hodiyán hoto boro buzonot aiyé. Ó duniyar musolman ókkol, waz foraiyán eto boro niyamot. Ó tuáñgor manúic ókkol, fucá ola manúic ókkol, cúndor cehera ola, cúndor fucák ola, onor fucák ín ekdin emon bafe goli zaiboi, onor 3.5 hát borir mazé gusto to duror hotá, córilor añddi foijjonto foñsi goli nosto ói zaiboi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar arifin ókkole formar, کسی کسی خوبصورت رانیاں شہزادیاں، کسی کسی خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گئی پر شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, morotfuain ól, onor góror dháke folanar góror mazé kitabi talim soler. Ó ma ól, mobailor mazé cómoi dite dite cúkkurbaror din, mongolbaror din, bicebbaror din ar talimot zaiyóre hádis fúnibar cúzuk no táker, talimot zaiyóre mosla mosail cíkibar cúzuk no táker. Ó ma ól, góror mazé naformani gorí cómoi haçaite haçaite talimor hálkat boiyóre Kuranor hotá fúnibolla cúzuk no for. Ó musolmanor morotfuain ól, maikor awaz fúinto laiggó, maikor awazolla góror bútore gúm zaibar cúzuk no táke. Maikor awazolla one mobailor mazé onor bondú bandolloi hotá hoibar cúzuk no táke. Maikor awazolla góror mazé 9ta óite loiyóre ekebare fójor foijjonto gúme no dórer. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, maikor awaz fúnonor fore añí edde onottún duniyabi hono, ukhrobi hono zodi has no táke de óile, input hono zodi has no táke de óile, endilla mahafilor zodi emne temne urai didde óile, cómoi ekkán endilla aiyóre foribai, onottún azzu lagileyó, Moulana sáb dawot diyóre, maikor awaz diyóre ar mojlis kayem gorí no fariba. Tohón one soda afsus, házaro afsus zodi one gorón, tohón e afsus hono házar no aibó. Etolla hoidde mere muhtaram dustó ahbab ól, ze ziyántu asón, mojlisor mazé ufostit óiyore duiyán, diyán, tinnán, sairgán hotá fúni nizor zindigire cúndoijjo banaibálla cesta gorí, incállah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára bailla hotát hoóde no ze, Usoinnar fua hoddá loi beran hoddá no ze, góror keér, gáñçar keér goruye no há. Góror dháke waz fora ói zargói, duruttu duruttu manúic batti mari mariyóre mahfilor mazé waz fúinto aiyér. Kintu góror gín góror dháke satta mari gúm zai táke. E zeéñtte biyaramot foribó ekká gorí, bou hoódde ki, háyat tákite, cókticali tákite ekká tin dine zaito hoilam de, ek sille zaito hoilam de. Honódin tuáñre tin dine loi zaibar cúzuk no fai. Ehón eén biyaramot fori giyói, ze biyaramttún uçíyore tin dine zonnán cómbob noó. Ze biyaramottún uçí ek silla zonnán cómbob noó, tohón buzonot aibó góndaye hoto sekend, tohón buzonot aibó minite hoto sekend. Afsusot foriban, háire afsus. Añár ekkán cómoi ken Allar rastar mazé añí ekkán gónda, ek añzinna, ek binna ken no haçailam? Hádisor mazé ek añzinna, ek binna haçadde óile duniya ebong duniyar mazkáne za kessú asé beggúnottún aró afzol en hoiyé. Ó Allah, añár amolnamar mazé añí endilla ekkán afzol ken añí loiyóre no zailam? Tohón onottú buzonot aibó biyaram foille. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hayate toiyiba tákite, córile mujassam tákite, giyane húc tákite, Allar rastar mazé cómoi diyóre, nizor zindigir mazé endilla kessú nek amol zuk goró, nizor zindigir mazé endilla nek kessú amol toiyar goró, ze amolore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiyé, لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar mazé ek azinna, ek binna zodi hono manúice háçadde óile, ek sekende zodi hono manúic Allar rastar mazé ummotor báfa sintella somoi háça, Allar nobi arek hádisor mazé formar, تفكروا في خلق الله ساعة خير من 70 سنة، وفي رواية 60 سنة، وفي رواية 80 سنة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ummotor báfa sintar mazé tui kissú somoi de, 1 gónthar hotá yó no hoó, 2 gónthar hotá yó no hoó, 3 gónthar hotá yó no hoó. Saatun hoóde cóbdo íbar etlak sekendor bútore aiyé. 1 minit, 1 góntha, hoyek góntha yó buzá, 1 sekend ó buzá. Ó ma ól, one góror bútore tákile yó, ó baf, one duanot tákile yó, bazarot tákile yó, mosóitor kúnat tákile yó, esteconot tákile yó, mazé mazé sinta goríba. تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله. Allah taalar somporke sinta no goijjó. Allah hondilla, Allar át hondilla, Allar théng hondilla, Allar gór hondilla, nauzubillah. Allar somporke sinta no goríyo, تفكروا في خلق الله. Allah taalar mokhlukat somporke sinta goró. Allah taala zomin banaiye, asman banaiye, Allah taala doriya banaiye, doriyar bútore mas banaiye, Allah taala zomin banaiye, zominor uore mokhluk banaiye, Allah taala asman banaiye, asmanor uore mokhluk banaiye, Allah taala pahár banaiye, paháror mazé Allah taala mokhluk banaiye. Allah hoóde íba eto boro kudrot, Allah hoóde íba eto boro kadere kudrot, Allah taala eto mokhluk foida goijjé. Allar moksod ki? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah taala mokhluk foida goijjé, mokhluk ókkol foida goijjé de yíanor mokasod ki, uddecco ki? Yián somporke mazé mazé sinta goríba, mokhlukat somporke sinta goríba. Allah banaiye de mokhlukat ól, añára buzí otóba no buzí tarar awaz. Allah hoódde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala duniyar zominor modde asmanor uore nise, matir nise, fanir tole, fanir uore, zongolor uore, zongolor nise, Allah zoto mokhlukat ókkol foida goijjé, añára tarar awaz no fúnileyó, no buzileyó, somosto mokhlukat ól beggúne Allah taalar zikir gore, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde one futolla bou aníbar somot de ze nas ganor mazé somoi dibar, muhtaram dustó buzurgo, fuare musolmani goraibar somot de, maiyafuare han furai dibar somot de, aññí edde one ze nas ganor awaz di acefacor musolman ókkol sójidat fori tái no fare, mosjidot nomaz forer din nomazor mazé niyot bañdí tái no fare. Aññí edde one mone gorí de cúdu insan zati hoctho far, na, na, insan zatir fore fore Allah taala zedún hayawanat ókkol, nobatat ókkol, foranwala foida goijjé. Ó maa boinain ól, somosto foranwala jinis beggúne bole, e ratiya íba zibar din one nas gana goijjón, boro boro awaz diyon, mati foijjonto lore, gasor góror tir foijjonto lore, emon boro boro awaz diyóre somoi haçadde mere muhtaram musolmanor maiyafua morotfua. Cúdu insan zatiye Allar hañsé sakki dibo de no. E ze mokhlukat ól aññí edde one no dekír ba dekír, ín beggún bole kiyamotor maçor din manúic íbar birudde sakki dibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boinain ól, ó mere muhtaram dustó buzurgo, Duniyar mazé zedún mokhlukat ókkol banaiyé, ín beggúne Allah taalar zikir goré. Ín somporke sinta goró, mokhlukat ókkol jonnotor rastat asé né náki jahannamor rastat asé? Mokhlukat ókkolor bútore zin jin edde insán asé, jinore kundhul gorónor takot añárar zimma no. Insán zatir bútore kissú manúicore alem banaiyé, kissú manúicore dhaktor banaiyé, mastor banaiyé, injiniyar banaiyé. Ulamaye keram ókkol hókore hók, nahókore nahók, en hoiyóre dawot donor moksod óilde manúic ólore jahannamor rastattún firiyai jonnotor rasta dóron. Ó duniyar musolman ól, mokhlukat jonnotor rasta dóijje né náki jahannamor rasta dóijje, inor somporke sinta goró. 1 gónta no, 2 gónta no, 3 gónta no. Zodiyo one ekhlasor niyote 1 sekendo zodi sinta goijjé de óile, Allar nobi formar, manúic íbar amolnamar mazé ek rewayet onuzai, manúic íbar amolnamar mazé 60 bosór nofol ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. Oinno rewayet onuzai 70 bosór nofol ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. وفي رواية 80 سنة. Arek rewayet onuzai 80 bosóror nofoli ebadotor sowab leki dibo, alhamdulillah. Ei ummotor fikir loi kissú somoi Allar rastar mazé haçaile ki faida asé de ín buzí nizor zindigir mazé endilla kissú amolnamar pahár zomai rakón dorkar. Cúdu fañs wokto nomaz forir, ruza rakír, ek ekzone ek ek nesab bainná, bab bainná amol ókkol gorir. Mazé mazé kissú fozilot boro, zin amolnama tuli dile amolnama falla bariyo. Endilla mazé mazé buzíyore dhoóñr dhoóñr kissú sowabor thal hamai rakón dorkar asé. Zemon tobligor rasta, لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. Allar nobi eto boro fozilotor hotá ekkán félai di raikké ere. Ek binna, ek azinna. Oinno rewayet onuzai kissú somoi diyé de Allar rastar mazé. Allah hoódde ibáre duniyai, duniyar mazkáne za kissú asé, ín beggínottún aró háir, bálai manúic íbar amolnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Sowabor hotá ekka ekka sódo, sódo náki bout boro ze? Bout boro. Endilla duniyair mazé kissú nek amol ókkol asé, ze amol ín onor zindigir mazé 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 onor amolnamat félai rakí faille, feket bañdí rakí faille, feket íba kiyamotor maçor din hazot aibó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, mosóidot aiyóre waz fora fúnon yián ekkán ummotor fikir. Waz fora don yián ekkán ummotor fikir. Waz hoón yián ekkán ummotor fikir. Yiánore zodi one dini dawotor toblig endilla mone gorí gorottún kodom baraiyóre zodi one mosóidor mikká aiyón, Allaye fottí ek kodom kodom 700 neki lekí dibo, alhamdulillah. Cúdu 700 neki noó, 700 guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Cúdu 700 guná maf noó, 700 mortoba bolond gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ehóno foijjonto zará baire así, Allar waste onora mosjidor bútore góli, góror mazé eéñte honó hássára fori táikko dé. Allar waste mosjidor mazé olfo kissú somoi di, bicí lamba goittám no, olfo kissú somoi di onorar samnottú bidai loiyum, incáallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin manúic ólore akorconiyo, akorconiyo mani maincóttu saitó mone hoó de endilla, kimoti bone de endilla, dami bone de endilla, Allah taala uggúa insánore duiyán boro boro hádiya diye, hoón ze iman boro doulot, yián asé alada. Sihhat, aramiyot boro doulot, yiáno asé alada. Kintu arek duiyán Allah taala musolmanor maiyafua ók otóba morotfua ók, honó ekzonore, maiyafuare óliyo, morotfuare óliyo, Allah taala boro boro duiyán hádiya diye bóle ze, hoón ze, ekkán óilde surot, ar ekkán óilde sirot. Ekkán ki ze? Surot. Surot mani face. Ziyán añára cehera dekté lagi, onor body, ziyán ottú dekté lagi, yiánore hoó de ki ze? Surot. Oba, yiánore ki hoó de? Surot. Ar uggwá asé de sirot. Sirot mani bútoror cúndoijja. Surot mani óuror cúndoijja. Sirot mani bútoror cúndoijja. Surot mani óuror cúndoijja. Bútoror yíanoré kolob hoó, ki hoó ze? Yíanoré zodi one sirot hoón, salamot hoón, sóhi cúddo hoón, yíanor nam óilde kolbun salam. Ki ze? Kolbun salam otóba kolbun salim. Kúb foriskar kolob, nekkari kolob, yíanoré hoó de sirot. Nekkari kolob, kolob foriskar, ar cehárar mikká sailé sádaron uggwá maincé buzít fare de, e manúic ki manúic noó, háram manúic noó. Ekkán óilde surot, ekkán sirot. Ekkán ar ekkán dami. Hodún manúicoré cehára dekí buzí félai fare de, ite aijja raite sur goijjé. Ite aijja raite ki goijjé? Sur goijjé. Otóba ite aijja raite dhahañthi goijjé. Hoto ite aijja raite raibbar urgúma táikke. Allaye duniyar mazé eén arifin hozorot ókkol duniyar mazé foida goijjé, ziíne maincór cehára dekíle buzít fare de, ite ki nomazi náki benomazi. Subhanallah. Eilla manúic duniyait asé náki nái ze? Cehára dekíle buzít fare de, ite ki háramir uore zibon salar náki hálalir uore zibon salar. Buzí fare de manúic asé náki nái ze? Surot dekíyore buzít fare de, endilla manúic Allah taala duniyar mazé foida goijjé. Abar kissú manúic ottú dekíle buzá no za. Ottú fitfat, bútore ki gáñth? Sodor gáñth. Ottú fitfat, kurta, jubba, fagri, cúndor, dari, mos, ki hoó de, cart, fajama, fen, sodoriya, ekkebare fitfat. Kintu bútore ki gáñth? Sodor gáñth. Ín buzít faribó de, manúic íbar sáñte zeéñtte lenden cúru óibo, muamalat cúru óibo, muacarat cúru óibo, tohón buzít fare de manúic íba ki nekkar, náki dindar, náki bodkar. Honó manúice zerfua dibar somot age, ítar cehára, bongco, bibinno saiyóre de, macállah, bicí gom óibo maincé no. Kintu bútore saádde baade uggwá zalem. Uggwá ki ze? Boro zalem. Foncúani ói giyé duwá tinnwá. Keéngori cómoi háçai? E zalemor átor mazé etó hoctó, hoto hoctó, sínar bútore, bukor bútore rakí zibon háçaiye, Allah zane. Tóile íbar ottú sailé buzá no za, íbar loi lenden goijjé ar íbar sirot ziyán asé yían ki goijjé? Buzá giyé, buzít faijjé. Tóile duiyán jinis, surot ar sirot. Kissú kissú maincé surot sai buzít fare, ar kissú maincé íbar sirot bútore golile, íbar itihas kúlile, íbar fúañre cómoi dile, tohón buzít fare íbar kolob ki nosto ói giyé náki thík asé, íbar cehára ki nosto ói giyé náki thík asé, tohón buzón de. Tóile e duiyán Allah taalar fokkóttu boro niyamot. Aró boro niyamot diyán buzíto mone hoilé, uggwá maiyafua bou banaibár somot ki bútore ofarecon diyóre siri sa, fet siri sa, kolob siri sa, náki ceháragan saiyóre bou bana za? Keéngori bou bana za onorar kiyá? Ceháragan saiyóre bou bana. Tóile buzá zadde surot ziyán asé, yían ekkán Allah taalar bicí boro niyamot. Buzá aiccé né ze? Surot ziyán asé, yían ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán ki ze? Bicí boro niyamot. Ar sirot ziyán asé, uggwá manúic toboligot giyé, toboligot zaiyóre Amir sáfor asar, asoron, bebohár bála laiggé. Endilla muhábbot foida ói giyé de, honódin zodi atikká fiça banaileyó, Amir sáfore fiça félai no há. Imam sáfor muhábbot eto bútore goli giyói, kótib sáfor, muazzin sáfor, moktobor úzuror, madrasar úzuror muhábbot, elakar zuan fuaindór kolobot endilla gorí goli giyói, zuan fuainde kúa bát háile imam sáf úzuror honódin félaiyóre no há. Tóile íbar sirot buzí, íbar bútore zeéñtte goille tohón íbar sirot hondilla, ahlak hondilla, yían buzíyore íbare kodor gorór né náki no gorór ze? Mere muhtaram dosto buzurgo, surot edde sirot Allah taalar fokkóttun diyan boro boro niyamot. Cehára saiyóre bou banar, cehára saiyóre bou bananottún durai zargói. Zamair fúañre somporko gorónor fore zamai hotodin bála lager, Erfore hotodin zeéñtte zibon haçaiyé, buzit faredde zamai íba bot akhlak. Ó duniyar manúic ól, surot edde sirot Allah taalar fokkóttu bicí boro niyamot. Surot sirot Allah taalar niyamot. Allah taalar niyamot, e duniyan ekkán Allar fokkóttun amanot. Ó duniyar musolman ól, surot sirot Allah taalar niyamot. Añí edde onor hañsé Allah taalar fokkóttun duniyan amanot. Ó fordanocin maa boináin ól, e surot edde sirot duniyanore duniyaittún faní banai félai fare, miyundo banai félai fare, sekendor bútore nosto banai félai fare. En duniyair mazé tinnán boro boro cokti asé. Hoón ze, en tinnán cokticali amol, ze tinnán amolor harone manúic ólor surot nosto, sirot nosto. Ekkán ekkán alada alada nosto de no, surot edde sirot, tinnán boro boro amol unor harone duniyan bóle ek sáñte nosto ói zagói. Tara fukíba boror bútore yó góliyóre borore nosto goijjé né náki no gore? Am zodi ottú hána dahá zadde óile, am zodi fára dahá zadde óile, hána dahá zadde óile, hána ibá fuke goijjé de hána ódde óile, am ibá ottú zendilla fosa, bútore yó fosa óibo né náki no óibo? Ya ayyuha mera muhtaram dosto buzurgo, e tinnán boro boro amol, háraf amol. Hono musolmanor maa boináin ókkol zodi hono kiyór bútore zodi tinnán háraf amol in fa zadde óile, manúic íbar surot delete, sirot delete ói zaiboi. Manúic íbar surot nosto ói zaiboi, sirot nosto ói zaiboi. Ó duniyar musolman ól, ere bútore ek nombor amol, tin nomborottún ek nombor amol, añí edde one dinor mazé hotobar zobanottún bair gorir Allah taala zane. Ek nombor amol óilde, añí edde one zoban dara manúicor samne misá hotá hoón. Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "إن الصدق يهدي إلى الجنة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zoban dara zodi misá hotá no hoidde óile, háñsa hotá hoidde óile, añí edde onoré fáñci aiyédde óile yó háñsa hotá zobanottún bair goridde óile, e háñsa hotá yíane manúic íbare jonnotor rasta dahaibo, alhamdulillah. وإن الكذب يهدي إلى الفجور. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi zoban dara zodi misá hotá bair goridde óile, hotáye hotáye misá hotá, bebsai ól misá hotá, bazaror mazé bebsa goredde, bohu bebsai ókkol misá hotá hoiyóre bebsa gorer né náki no gorer? Zara háñsa hotá hoi misá bebsa gorer, tarar hotá hoidde no, mere muhtaram dosto buzurgo. En bazaror mazé endilla nekkar bebsai asé, ze bebsa Rosulor bebsar sáñte mili zargói, subhanallah. En tejarot goróiya ókkol asé, en sodojja manúic ókkol asé, ze sodojjar harone Allah taala fura bazaroré thíke raikké, alhamdulillah. Ar no hoó Kutufalong bazaror mazé Allah taala bazar iyanore thíkai no rakíto, Lambasiya bazaroré thíkai no rakíto, zoto dhoilla bazar ól asé bazaroré thíkai no rakíto. E bazaror modde zodi ekzon nekkar bazar, nekkar duainna Allar nobir bebsar sáte mil hade, endilla bebsa zodi ekzon no tákito, Allah bazaroré kayem no rakíto. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, e bebsai ólor bútore en en kissú manúic ól asé, ze bebsa zoban dara dinor mazé 100 zon kastomar aiccé de óile, homor mazé 99 zon manúicor sáte misá hotá hoór né náki no hoór? Ó musolman, añí edde one zoban dara zodi misá hotá bair gorí faridde óile, Allar nobir hadis onuzai manúic ibare e misá hotá yíane jahannamor rasta dahaibo de dahaibo, manúic ibar surot edde sirot fore fore nosto ói zaibo. Misá hotá hoile Surot nosto ói zaiboi, sirot ki ói zaiboi de? Iín onora tojoroba gorí saiyo, nizore nize eggúa aina dóri dóri saiyo. Zará sob somoi misá hotá hoó obbác asé, maiyafua, morotfua, maze maze aina dóri saiyo. Aziya to añí etó misá hotá hoilam, ehón añár surot de sirot nosto ói zargói buli hoó, ekká sai, maze maze sai. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde zodi hotáye hotáye misá hotá hoidde óile, Allar nobir hadis onuzai, muhaddisine keram ókkolor tocrih onuzai, zará niyomito misá hotá hoibo, manúic inor cehérar nur hótom ói zaibo. Cehérar nur hótom ónor fore fore manúic inor kolbor nur ziyán asé yían hótom ói zaibo. Tóile añí edde onor Allah taala surot diye, sirot diye, Allah taalar boro niyamot. Surot edde sirot, eto boro boro duiyán boro niyamot. E duniyan Allah taalar fokkottún ekkán ekkán amanot. Añí edde one inore zodi kodor no gorí de óile, surot, sirot, duniyan nosto ói zargói náki no? Ó ma, onor kolob zodi misá hotá hoi de yíanolla, onor zobane misá hotá hoi de yíanolla, kolob zodi mori giyé de óile, onor zobane misá hotá hoi de yíanolla, cehára zodi nosto ói giyé de óile, ó ma de bafor, onore diyóre somazor ar Islamor boro boro haz óito no. Age maincé onottún ze jinisor aca goijjil, age maincé onottún ze jinisor aca goijjil, azi óite loire one zodi misá hotá, misá kosom háiyon de yíanolla, misá hotá hoi zibon háraiyón de yíanolla, onor cehára nosto ói giyé de yíanolla, kolob nosto ói giyé de yíanolla, onottún manúice ze nek amolor aca goijjil, e aca honodin fura no óibo. One zodi touba no goró de óile, onor kolob yían moitte moitte, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Ó duniyar musolmanor ma de boinain ól, añí edde one zoban dara dinor maze hotoban misá hotá hoi, añí edde one zoban dara dinor maze hotoban misá hotá hoi. E misá hotá yíanor harone onor cehárar nur zodi hótom óiye de óile, onor kolobor nur zodi hótom óiye de óile, onor kolobor maze hala dak lagite lagite ekdin añí edde onottún beiman óiyore mara foribo, nauzubillah. Etolla ek nombor ki hotáttu basi tákim de, incállah? Aba misá hotáttu basi tákim de, incállah? Forikká goijjum né, misá hotá hoóir né náki no hoóir? Keén hoón? Sai. Ehón misá hotá hoilé ki osubida? Iínor obosta buijjí to. Añára ecár nomaz hone hone foijjí sai, át tulon to. Macállah, beggín nomazi. Misá hotá no hoór né. Beggín át tuli felai dehá zar. Mere muhtaram dustó buzurgó, cehárar nur ar kolobor nur zodi añára baki rakíto saidde óile, ze cehárar nur diyóre manúice tuáñr rasta dóri dóri tobligot zaibo, ze cehárar nur dóriyóre manúice tuáñr mikká sai sai tuáñr madarasar maze, tuáñr átor maze fuain fonná foitto dibo, ze cehárar nur sai sai tuáñr elóm deki tuáñr hañsé fuain fonná foraito botti gorai dibo. Ze cehárar nur sai sai manúic ól tuáñr duanor maze kastomar baribo. Ze cehárar nur sai sai manúic ól tuáñr mikká bála foramorco loito zaibo. Endilla cehárar nur zodi ar kolobor nur zodi rakíto sai, ek nombor kiyóttu basi táa foribo ze? Misá hotáttu basi táa foribo. Ze misá hotá hoóidde óile cehára de kolobor nur hótom goríbo de goríbo, fore fore manúic inore bóle jahannamor rasta deháibo, nauzubillah. Er fore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar diya niyamot, añí edde onore Allah taala amanot diye sirot surot. E sirot edde surotore hom thaimor bútore, muhurtor bútore nosto gorí felai fare de. Arekkán amol bóle, mere muhtaram dustó buzurgó, amol yíanor nam óilde córiyotor bacát zena. Ki na ze? Zena, zena. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin ma boinain ól, One zodiyó terfalor sanir bútore, terfalor bacár bútore zibon háraito laiggó. Ó musolmanor morotfuain ól, zodiyó one boro mobailor mazé sára din hotá hoito laiggó, duanot boi, rastar kunat boi, gastala boi, dine din bor hotá hoito laiggó. One hotá ki onor bouwor loi hoór, onor ki boinor loi hoór, onor maar loi hoór, yián zodiyó añára buzí no fari, Allah ahkamul hakimin, ziba aññí edde onore banaiyé, mobail banaiyé de íbare yó banaiyé, Facebook banaiyé de íbare yó banaiyé, YouTube banaiyé de íbare yó banaiyé, TikTok banaiyé de íbare yó banaiyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí edde one no dekíle yó, Allah pak Robbul Alamin ziba tamam kainatore foida goijjé, e Allaye one zena gorór din dekér né náki no dekér? Ó duniyar musolman ól, hás gorí Arkanor musolman ól, théngor tole meçi nai, kolob báñga, dil báñga, rati óile wazor moidanor mazé fottí din haindó laiggó. Moulana sáb ól wazor moidanot aile céc munazator mazé beggúne sókor faní félai félai haindó laiggó. Allah, Arkanor zominor malik hoótte boniyum Allah. En hoi hoire maiyafuain ó hañder, morotfuain ó hañder. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one hañdidde, hañda íba hoótte hazot aibó hoitó one. Aññí edde one tosbí sára thanidde, tosbí sára thana íba hoótte hazot aibó hoitó one. Aññí edde one dawotor mehennot gorir, dawotor mehennot yián hoótte hazot aibó zanoni? Aññí edde one mosóit modorasar hédmot gorir, e mosóit modorasar hédmot yián hoótte hazot aibó hoit farone? Aññí edde one zodi biccobiyafi oforad, ziyáne tamam duniyar kainator modde hono sorkare foijjonto kobul no gore, duniyar hono hókumotor fokkóttun ejazot nai, aññí edde one maiyafua edde morotfua dinizon miliyóre zena goron. Aññí edde one mobailor mazé dekír lenda funa filim, corilor mazé hoor nai. Kiristan ókkolor sóbi dekír, Yuhudi Nasrani ókkolor sóbi dekír, bedini ókkolor decor sóbi dekír. Zodiyó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor zehénor mazé aññí edde endilla háraf hasín dec iánor mazé ejazot asé malla. Onora kitab kúli só, tarík kúli só, itihas kúli só. Ó maa edde boinain ól, zena hoóde jinis yián maiyafua edde morotfua najaiz torika loiyóre sina bazon, yián eto boro oforad, córiyotor fokkóttun oforad de oforad. Duniyar hono raza badcáye foijjonto jinis yiánore honodin onumoti no de. Ziín dekír ín óilde sur hába fe, najaiz torika loiyóre sur há rasta loi gorédde. Openli ore maiyafuain morotfuain zenar mazé cámil ónnan, cúdu Bangladecor zominot no, cúdu Pakistan, India, Bormar zominot no, Saudi Arob, Kataror zominot no, sára worldor modde musolmanor hókumot tákileyó, kafer ókkolor hókumot tákileyó, hono hókumotor mazé najaiz torika loi maiyafua morotfua zenar mazé cámil ónnor ejazot nai. Ó duniyar musolman ól, Allah taala sura Furqanor modde formar, والذين يدعون مع الله، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Allah taala arek ayator mazé formar, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Allah taala zenar somporke Kuranor modde formar, zena gora to duror hotá. Ó duniyar musolman ól, tuáñra zenar hañsé, dare hañsé uddú no zaiyó, zena gorar to duror hotá. Ze zenar somporke Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor mazé sura Furqanor modde formar, Allah taala kissú manúic ólore bonda hoiyóre hétab goijjé, ebadun cobdo hoiyóre hétab goijjé. Ebadun ibá eggúa cobdo, ze manúic óle, ze manúic ólor uore ebad cobdo etalak óibo, e manúic ibá honodin cirik guná gorí no faribó. En en kissú amol ókkol Kurane Karimor modde Allah pak Robbul Alamin dahái diyé. Ze amol hono bondar bútore zodi fa za de óile, Allah taala manúic ibare Allah taalar kudurotor bukor maze zaga dibo, alhamdulillah. Ere bútore óile, wala yaznun. Ó ma ólle, boin ólle, 3.5 hát matir bútore aiyóre dónotu za foribó de yíanor héyal nai de cúndori maiyafua, cúndori morotfua. Somazor maze aññí dónottún aró cúndoijjo manúic ar nai, aññí dónottún aró cúndoijjo maiyafua morotfua ar nai. Ó cúndori maiyafua, somazor morotfua ziba foicá ola, kómota ola, pawar ola, ibare surhá rasta diyóre, hóbor diyóre, ítar loiyóre dustigari goríbolla cesta goró. Ó somazor nami dami furuc fua, foicá ola, thiañ ola, somazor maze gorib óileyo, tuañgor óileyo, zar góror maiyafua beci cúndor, zizik mizik cúndor lage, e maiyafua ibare najaiz torikale aniyóre beijjoti goríbolla tui morotfua cesta goródde, kucíc goródde morotfua. Monot rakíbi, tor bútore zodi zenar amol táke de óile, ó ma boinain ól, foila sátor maze onor surot edde sirot nosto ói zaiboi. Ó ma boinain ól, ze somosto maiyafuain morotfuain zenar maze camil tákibo, zena yián ekkán eto boro marattok oforad, ze zenar harone maiyafua óilok, morotfua óilok, itarar cehárar nur ziyán asé yían hótom ói zaiboi. Ar onor kolbor bútore ze ekkán nur asé, e nur yían bóle Allah taala hótom gorai félaibo. Onor cehárar maze zodi nur dahá no za de óile, onor kolbor bútore zodi nur no táke de óile, ó maiyafua, tor zamaiye tore deit faito no. Ó maiyafua, tor óre, tor óriye tore deit faito no. Ó maiyafua, tor fuain de tore somman izzot goitto no. Ó morotfua, tor surot edde sirot zodi nosto ói giyé de óile, tor fuain de tore baf hísabe kodor goitto no. Tor bouwe tore zamai hísabe kodor goitto no. Tor ór óriye tore muhabbotor nozore saito no. Tui bútore bútore zenar gunar maze camil tákonor harone tor surot sirot duniyan zeéñtte nosto ói giyói, tor cehárattún kolbottún nurani cehára nosto ói giyói, nauzubillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, zena yián eto boro oforad, ze zenar somporke Allah taala Kurane Kerimor modde formar, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Ó fordanocin ma boinain ól, lukai lukai zena goitto laiggó, ehóno foijjonto dura no hoó. Allah hoódde zena goijjé dibar casti ar kessú no. Maiyafua óilok, morotfua óilok, abiyata óiye de óile 100 betor bari mara foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ar maiyafua óilok, morotfua óilok, dunuzon zodi biyata óiye de óile, ziba biyata óibo, ibare duniyaittún fattór maitte maitte mari felaito hoiye, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zena gorónor foreyó ehóno foijjonto luhai así, háttu luhaito laiggós. Duniyar maincóttu luhaileyó ahkamul hakiminottún honodin luhai no faribi. Ó zena goródde maiyafua, وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Duniyar din yíanore aññí donore hamai goríbolla Allah taala ekkán sistem gorí diyé. Rait ziyán asé yíanore onolla fucák banai diyé, lebas banai diyé. Onor bibir loi one gúm zon de óile zeno fuain ainde somazor manúic ókkole kéyal gorí no fare. Ratiya yíanore onolla lebas banai diyé, fucák banai diyé. Manúic ókkolor córilor maze zendilla fucák tákile manúic ibar izzot baki táke né náki no táke? Yá aññí done ratiya yíanore zodi lebas banai de óile, córil jisim ziyán asé yían halali zagar maze zodi aññí done ratiya yíanore lebas banai fari de óile, fucák banai fari de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din, din óiye de, rait óiye de, dine edde raite aññí donolla sufaric goríbo, alhamdulillah. Fordanocin ma boinain ól, Aññí edde one zenar gunar mazé cámil ói. Maiyafua óilok, morotfua óilok, zenar gunar mazé cámil ói. Ó maiyafua morotfua, tottú ekka gorí uddú dhor no lage né, ekka gorí uddú sinta no lage né? Kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin ze somosto maiyafuainde zena goijjé, ze morotfuar loiyóre zena goijjé, morotfuar zibbaganore lamba goitté goitté meçir mazé sesura fan lamba gorí dibo. Ó zuanol, zena goríyore touba no goró. Ó murubbiyane keram ókkol, zuan hále zena óiye touba no goró. Morotfuaindor zibbaganore Allah taala iddur lamba gorí dibo, meçir mazé sesuraibó. Kiyamotor maçor din ze maiyafua morotfuar fuare zena goijjé, hé maiyafua íbar hádor mazé bóle morotfuar zibba yíanore tuli dibo. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Manúic ókkol nek amol goijjé dé óile manúic íbar cehérar mazé nek amolor asor tákibo. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Ó maa boináin ól, one zena goríyore luwai táki faribá buli mone goijjó néki? Duniyar mazé terfalor tole luwai táikko, terfalor sáñir bútore luwai táikko, meçir bútore gañra golaiyore, gañra kúliyore gañrar mazé luwai táikko. Fulice duñrar dé óile, endilla rebe duñrar dé óile, hotodin luwai táikko? Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zena goríyore emon bábe lukai táki dé, mone hoó dé añáre duniyar maincé no deké dé no deké, duniyar ar honó Porwardigare no deké. Ó maa ól, kiyamotor maçor din zodi Allah taala morotfuaindor zibba yíanore zodi one hañdot loiyóre gúron dé óile, maincé endilla mone goríbo buli mone goijjó néki? Morotfuattún biyaram óiye dé etolla maiyafuaye zibbagan hañdot loi dhaktoror hañsé zar buli mone goríbo buli taijjó néki? Nehi, na, na, onor kualor mazé leká tákibo, هذه زانية. Ó morotfuain ól, onor kualor mazé leká tákibo dé, هذا زان. Morotfua íba zena goijjé dé morotfua. Maiyafua íba zena gorí maiyafua. Maincé maincóttun fusár goríbo dé no, kiyamotor maçor din fottí uggúa maincóre Hozorote Adom alaihissalatu wassalam zeddúr fataijja, zeddúr lamba, Allaye aññí edde onore 3.5 áitta manúic, leça leça manúic, ín beggúnore kiyamotor maçor din Hozorote Adomor moto lamba banai dibo. Ó duniyar musolman ól, Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor moto zodi lamba banai dedde óile, fataijja ettor banai dedde óile, aññí edde onore ehón ze tin oilla, sair oilla kual dekír, e tin oilla kual ín bicí dhoóñr dhoóñr sainbod fán fán óibo né náki no óibo? Ó duniyar musolman ól, zena goríyore luwai táki dé, ó maa boináin ól, aññí ehóno casti no háiyore luwai táki. Aññí zena goijjí dé ínattú maincé fusár loibo dé no, añár kualor mazé leká tákibo. Somosto moidane hácoror mazé zedún manúic ól tákibo, Allah taala beggúnor lisanore, ولسانهم عربي. Allah Mog óliyo, kafer óliyo, Bouddo óliyo, Hindu óliyo, Arobi hotá zaniliyo, no zaniliyo, bal óliyo, mastor óliyo, dhaktor óliyo, Allah taala beggúnor awasore Arobi awas banai dibo. Hono manúicor kualor mazé leká asé, هذا هو السارق، هذا هو قاطع الطريق، هذا هو الزاني. Manúic íba zenakor, manúic íba suri goróya, manúic íba dhahañthi goróya, manúic íba kidnap goróya, manúic íba zulum goróya, manúic íba nica hoóya, manúic íba gaza hoóya, manúic íba cúdi thiañ hoóya, manúic íba gúci lenden goróya, manúic íba manúicoré galali goróya, manúic íba gibot goróya, cekayot goróya. Ín beggúnor icára aññí edde onor kofalor mazé Arobi leká tákibo. Ó duniyar musolman ól, zena yián endilla ekkán háraf amol, ze amolor harone manúcor surot sirot duniyat nosto ói zagói. Ó maa boináin ól, onor surot edde sirot zodi duniyan zodi nosto ói giyé de óile, aññí edde one duniyar mazé tákonottún aró no tákonnan beci behétor no óibo né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kuranor báca onuzai zena yián boro oforad. Cúdu zena yián ahérotor oforad de no, zena yián tamam duniyar mazé zedún dec asé, somosto dec beggúnor mazé zena yiánoré oforad banai rakí diyé. Etolla aññí edde one zodi cehárar nur, kolobor nur, surot otoba sirot duniyan zodi thíka rakíte saidde óile, manúcor samne nekkar diyan, dindar diyan forisoi tákite saidde óile, aijja óite loire zena bondo goró, zena bondo no goró de óile surot sirot duniyan nosto ói zaiboi. Hoón giyé ze? Surot edde sirot nosto ói zagói de amol tinnanottú hoón giyé? Ek nombor. Ji? No hoiyum to incállah. Keén hoón? Allar sáñte wada. Incállah. Aijja óite loire honódin misá hotá no hoódde. Accá, abar hoó foribó de. Hoón, incállah. Incállah hoilé foroborti óileyo Allattú maf saibar suzuk asé. Kosom hái goillé somosya asé. Incállah, aijja óite loi honódin, honó hotár mazé, honó hazor mazé misá hotá no hoiyum. Incállah. Dui nombor ki de? Zena. Zena goijjé de manúic asé né náki nái? Hoó na ze? Zena no goré de manúic duniyar mazé asé né honó? Illa macállah, Allah zaré rohomotor nozore saé, manúic íba zenar gunáttun basít faijjé. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one biya cádi goríbar age zena goijjí de óile, e musibot yíanottún basibar suzuk asé né náki nái? Honó alemor hañsé zaiyóre, "Huzur, aññí zena gorí félaiyi, bicí boro oforad gorí félaiyi. Duniyar cástittún aró añáttun ahérator cástir dhor lager. Huzur, añáre ekká duniyait tákite aññí ahérator cásti hái faittám no, añáre ekká duniyar cásti diyóre ahérator cástittú basó." Ó nozuwan morotfuain ól, maiyafuain ól, hókkani alem, hókkani mufti, muháddis sáb zodi onor bíçat táke de óile, elakat táke de óile, onor monor hotá yían sámne zaiyóre zahér goríba. Allar nobir sámne zaiyóre zendilla sahabiya maiyafuain, sahabaye keram ókkol zaiyóre hoór, "Ya Rosulallah, inni zanaitu." Aññí zena goijjí. Allar nobi hoódde, "Dur dur, tui ki zena goijjós?" Abar areddá háttú zai hoódde, "Ya Rosulallah, aññí zena goijjí." Allar nobi hoódde, "Sodor bodor hotá no hoóis." Abar zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, aññí zena goijjí, onottún biccác no lagedde óile, añár feçor bútore bacca korar óiye de ikká sób bacca korar ói giyói." Ó duniyar musolman ól, Allar nobir sámne zaiyóre guná goijjé de, zena goijjé de yían nobir dorbarot zai hoiyé né náki no hoó? Allar nobi bacca íba duniyar mazé aiyónor fore córiyotor mosola onuzai Allar nobi bisar gorí deháiye né náki no dehá? Sasti diyóre deháiye né náki no dehá? Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi zenar gunar mazé cámil ói de óile, ó morotfuain ól, zena goijjí de óile, aññí edde onottú zodi ahérator zodi dhor táke de óile, yaumal kiyama, Allah Kuranor mazé formar, "Ó manúic ól, ahérator din yían duniyar dinor moto no gorí. Ahérator ziyolhána duniyar ziyolhánar moto mone no gorí." Ahérat hoóde yían hondilla kothin math hoit faro né? يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Kiyamotor math yián endilla kothin math óibo. Maiyafuaindottún bacca óbicor mazé ekka ekka hoctho fane, beci hoctho fa. Faijja maiyafuain beggúne zaiyóre dóradóri gorí, mar galor bútore sulor lora golai diyóre, edún hoctho gorí bacca íba duniyar mazé foida ówa né náki no ówa? Ó duniyar musolman ól, edún hoctho faiyóre bacca zibá duniyait aiyé, bacca duniyait aibár mazé zedún hoctho fa, endilla hoctho yián kiyamotor mathor mazé madde, endilla hamila maiyafuainine hísoddo gorí no faribó. Nize fesraf gorí dibo, bacca zori zaibo. Toóu dukko no laibo, kiyamotor mathor mikká sai tákibo, subhanallah. Beggún ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi. Beggúne ze ze guná goijjé, gunar mazé manúic ókkolottu nozor zaibo. Nobi ól foijjonto hone ki goijjé, beggún sokolot ai zaibo, nozorot ai zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, إلا من رحم الله. Allah zare rohomotor nozore saé, manúic íba kiyamotor mathor din bihúc no óibo, musibotor mazé no foribo. Añí edde óttu hoto dhoilla guná asé, zenar guná asé, modor guná asé, zua kélar guná asé, misá hotár guná asé. Ó maa boinain ól, kiyamotor mathor din añí edde onor guná yián zahér ónnanoré one no saiyó, duniyait táite zahér goríbolla. Hono hókkani alemor hañsé zaiyóre hoiba, "Huzur, añí abiyátar ekka, one ekka sasti gín dil óilo." Duniyar sasti zodi di de óile, hái de óile, Allah taala añí edde onore ahérator mazé sastittún Allah hefazot formait fare. Ó musolman ól, iín óilde zuan óibar, zuan ói baade biya goríbar age zena gorédde óile, hono boite fiça háiyore basibar suzuk asé. Ar zodi biya gorónor fore zodi zenar mazé camil ói de óile, ma, ó morotfuain ól, kemfor bútore zenar baha banai félaiye, kemfor zomin yiánor bútore zenar baha banai félaiye. Morotfua biya taniya no sar, abiya taniya no sar. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, añí edde one zodi kemfor zominor mazé biya gorónor foreyó, biya tanor foreyó zenar gunar mazé camil ói dile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó maa boinain ól, biya tanor fore zenar gunar mazé camil ói dile, manúic íbare fattór mari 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 felaito hoiyé de no, ma, ó ma, one kene zenar gunar camil on? Ó baf ólle, biya gorónor fore kene zenar gunar mazé camil on? Allar hañsé maf sai sai duniyaittún sasti hái zaibolla cesta goró. Ar noóile añí edde one zenar gunattún zodi firi no aiyí de óile, Allar diya niyamot kolob, Allar diya niyamot cehera, añí edde onore surot sirot niyamot diye, Allah taalar fokkóttu niyamot ar amanot, iínor zodi hiyanot goijjí de óile, añí edde onore jahannamor rasta baade ar hono rasta no milaibo. Etolla hoódde dui nombor amol, añí edde one zena gorí de óile sirot surot duniya nosto ói zaibo. Dui nombor giyé, tin nombor. Ó fordanocin maa boinain ól, tin nombor bála gorí kiyal rakíba. Tin nombor amol ziíne surot odde sirotore nosto goríbo. Tin nombor amol óilde, añí edde onor feçor bútore zodi hárami jinis dhukai de óile, ze hálal de háram somporke Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Ó fordanocin maa boinain ól, Allah taala foriskar fobitro, Allah foriskar jinisore kobul no gore. Allah foriskar fobitro, fobitro jinisore, fakizogi jinisore kobul gore. Allah halal jinisore kobul gore, haram jinisore kobul no gore. Allah Kuranor modde formar, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Ó musolmanor maiyafua morotfua, imandar maiyafua morotfua, añí edde one halal rizik hái, halal rizik zodi háidde óile Allar niyamotor cúkuriya adai goitte añí edde onottún asan óibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir hadisor modde asé, Allar nek bonda ól musafer, Allar nek bonda ól rastattún añçi zedde théngor mazé dula balu dahá zar, sul hoçinga dahá zar, tar mani musafer bonda, manúic íba musafer bonda boni Allar rastar mazé hañdedde óile manúic íbar dua kene kobul goittám? ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام. Manúic íbar hána haram, manúic íbar fiya haram, manúic íbar fucak haram. Ó duniyar musolman ól, añí edde onor feçor bútore zodi harami jinis golai de óile, añí edde onor sirot surot duniyat nosto ói zaibo, nauzubillah. Ó fordanocin ma boinain ól, surot edde sirotore zodi añí edde one thík rakíte saidde óile, ze surot duniyar hamor mazé zorurot aiyé, ahérator hamor mazé zorurot aiyé, ze sirot duniyar hamor mazé zorurot aiyé, kiyamotor maçor din Allah hoódde, إلا من أتى الله بقلب سليم. Zibáye jonnoti kolob loiyóre, zibáye salim kolob loiyóre, solis kolob loiyóre, foriskar kolob loiyóre, kiyamotor maçor din házir óibo, añí Allaye manúic íbare jonnotor faisala diyum, alhamdulillah. Ze tinnán amolor harone manúicor sirot surot nosto. Ek nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, sirot edde surot nosto de misá hotá hoilé. Dui nombor, zena goille surot edde sirot nosto. Tin nombor, surot edde sirot nosto de. Añí edde one feçor bútore, ebbiyoitte feçor bútore zodi harami jinis golai de óile, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, añí edde one tinnán jinisottú zodi basi táki faitti de óile, Allah taala añí edde onor sirot edde surot zodi baki táke de óile, baki raké de óile, sirot diyóre duniyar mazé ar ahérator mazé mone za za hoó halali jinis beggún gorí faijjum né náki no faijjum? Ar zodi surot zodi bála óiye de óile, manúic óile manúic íbare somazor mazé amanotdar banaibó né náki no banaibó? Imam sáb banaibó né náki no banaibó? Hótib sáb, muazzin sáb, mastor sáb, ustad sáb banaibó né náki no banaibó? Íbar surot zodi bála óiye de óile, sirot bála óiye de óile, sobsaite beci boro ufokar. Allar nobi hadisor modde formar, mere muhtaram dosto buzurgo, hono manúicor sirot edde surot zodi bála táke de óile, Allah taala manúic íbare boro ekkán hadiya dibo, alhamdulillah. Hadiya yián óilde manúic íbar dara Islamor boro boro hédmot loibo, alhamdulillah. Manúicor sirot zodi thík no táke de óile, surot thík no táke de óile, somazor mazé manúic íbar mikkáttun muk firai fela né náki no fela? Ítar ceherattú sailé gundar mikká dahá zar, ítar ceherar nozor sailé suror dhikká dahá zar. Ítare kene añára lidar banaiyum, zimmadar banaiyum, ítar matá de kene soliyum, íte rati óile zena gore, íte rati óile suri gore, dhahathi gore, íte misá hotá hoó, ítattún endilla biyaram asé, endilla biyaram asé, endilla háraf amol asé. En hoiyóre añí edde onore somazor mazé basibo né náki no basibo? Hono maincóre zodi somazor boro boro hamor mazé basé de óile, manúic íbar dara somazor mazé ar honodin boro hédmot no óibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar hádem boni zaigói, hédmot goríya boni zaigói, Allare ebadot goríya, Allare ebadot goríya bonda bondi boni zaigói. Añí zodi somazor mazé Islamor hédmot goitto saidde óile, first classor mazé añí edde onottún sirot edde surot duniyan foriskar lagibo. Sirot bútore zodi surot duniyan foriskar táke de óile, ó duniyar musolman, duniyar maze sobsaite boro hédmot, sobsaite boro amoli amol, yián óilde zonogonor hédmot goron, zatir hédmot goron. Allah pak Robbul Alamine hono kiyé zodi tinnan amolottún basi táke de óile, Allah taala manúic íbar kolbore foriskar banai dibo, surotore, sirotore foriskar banai dibo. Surot sirot foriskar ónor karone dawotor haz suwabor haz, imamotir haz suwabor haz, ehtemamir haz suwabor haz, endilla zoto suwabor haz asé, somosto suwabor haz goribar suzug óibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde one zodi sirot edde surot baki rakíbolla saidde óile, ekmatro e tinnan hazottú basi tákon sára ar hono dóronor ufai nai. Tinnan haz inottú basi faijjum né, incállah, beggúne? Hoóde tinnan haz inottú basibolla hono rasta asé né? Ekkán baiththá rasta hoi waz céce. Mere muhtaram dustó buzurgo, zenar guná, misá hotár guná, añí edde one feçor maze hárami jinis golonottún basi tákonor gunát, basi tákonor gunáttún, hárami jinis golonottún basi tákonor gunáttún basi tákibolla, hárami gunáttún basi tákibolla, zenar gunáttún basi tákibolla, añí edde one misá hotár gunáttún basi tákibolla, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore ekkán ocud dahái der. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó fordanocin maa boináin ól, e somosto haz beggúnottún, tinnan hazottún zodi basi tákibolla saidde óile, Allah hoódde, tuáñra tokuwaban boni zogói. Tokuwala zibon haço. Tokuwa táke de óile tinnan baade aró beci dhoóñr dhoóñr gunáttú basi faribá, alhamdulillah. Ó maa boináin ól, tokuwattú keéne basi, tokuwa keéne hásil goijjó, kolbor bútore keéne tokuwa aniyó. Allah hoóde muttoki bonibolla, tokuwa hásil goríbolla. Ó maa boináin ól, tokuwala keéne boniyum zodi sual goró, Allah Kuranor ayator céce hoódde, وكونوا مع الصادقين. Nekkar ólor jomaator maze házir táko, waz mahfilor maze házir táko, mosjidor maze tobligor jomaat aiccé házir táko, asaror nomazor fore boyan soler házir táko, mogorifor age iman ekinor hotá soler házir táko, mogorifor fore taalim soler házir táko, fojoror nomazor fore boyan táker házir táko. Zoto dhoilla nek amolor jomaat ól asé, nek amolor jomaator maze házir táko, nekkar manúic ólor suhbotor maze zibon haço. وكونوا مع الصادقين. Ó fordanocin maa boináin ól, tinnan boro boro gunáttun basi tákito saidde óile, añí edde onottún kolbor maze tokuwa ana foribó. Tokuwa ín ganor mojlisot zaile aiyé de no, nasor mojlisot zaile aiyé de no, ganor mojlisot zaile tokuwa aiyé de no, endilla nattor mojlisot zaile kolbor maze tokuwa aiyé de no. Añí edde onor kolbor maze tokuwa ainto saidde óile, hókkani alem ólor suhbotor maze zibon haça foribó. Hókkani alem hon? Ó duniyar musolman ól, agor zomanar moto hókkani alem tuaibólla 200 mail, 300 mail añçi añçi zana foribó. Onor somazor imam sáb, hótib sáb, onor somazor mufti sáb, muháddis sáb, modrasat foraidde uzur ól, zodi hárami jinis no hádde óile, zoban dara misá hotá no hoódde óile, zenar gunáttu basi táikke de endilla buzá zadde óile, manúic íbar icára onuzai zibon haço. وكونوا مع الصادقين. Añí edde one zodi tokuwala bointo saidde óile, endilla tinnan hazottún zodi basito saidde óile, añí edde one muttoki ókkolor jomaator maze házir óibolla cesta gorí. E muttoki ókkolor jomaatot tákidde óile Allah taala añáráre tinnan boro boro gunáttun basibálla toufik dibo, alhamdulillah. Farim né incállah? Tóile tinnan hazottú basi tákibálla ki gorá foribó ze? Hoó na ze age ki bana foribó? Muttoki. Muttoki bonibo de hoçé táile? Hoó na ze? Salihin ókkol, nekkar manúic ókkolor suhúbotot zaile. Ehón nekkar manúicor suhúbot zodi añára tuaijjó sai, hoito modrasat za foribó, hoito ki hoó de mosjidot za foribó, hoito tobligot za foribó. E hoekkán rasta inor mazé cómoi haçaidde óile, incaallah, muttaki ókkolor suhúbot, salihin ókkolor suhúbot, nekkar ókkolor suhúbot hámaha milibó, incaallah. Allah añára beggúnore ze tinnán amole manúicor surot sirot nosto gorí, somajor mazé uggúa sutka hísabe foriso de, somajor mazé uggúa sur hísabe foriso ówa fore, somajor mazé dhahañt hísabe mochúr ówa fore, endilla hamottún basi tákibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin hoón. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.